Tusa puro ila kutusa at sefang. Unika nga ay no lihaf isu ko nga ay tunika jilafong at tunika jipaisu isu. Martsalay au nisangaan no tapang ko jilafungay atu pakuyutsay atamlaw. Malitemo no mafanaay a miharateng atamlaw kunika a ila no pales hawi. Tangsul sa jingra a milias. Nikaw ira. Umafukiray a miharateng atamlaw hawi, tayra a milaur tuya pales. Umitaungay tutapang ato misapun nalay tufaruco atamlaw i, utsachilafung, utatalamaan, ukakakaya ko urip ningra. Ulalan no mikiakungay atamlaw i, chimchim ato satilo. Ulimlaay to urip ningra atamlaw i, bilias tunini. Pasifanaan kuwawa to mutsaray alalan. Ta tsaay ka pilias jingra tunini a tahaturas. Upakusya atamlaw i ukuri no jipaisuay atamlaw. Umikiamay atamlaw i ukuri no pikiaman ning raa tamlaw. Umifursakay to tatihay a saparuma i umami litor jingra to pales. Umama peleng ko pi kaliang ning rato tamlaw. Usini asa ay a pafri i pakusya at tamlaw to kakaanan i umamarmer jingra. Laplapen ko marataangay at tamlaw. Ta materep ko kacatsuli-tsuli ato kala olo-olot ato malalika-likafay a lemak a makmin. Umaulahay to makuratsay a faruco ato lamsayay kuswal a tamlaw i. Ukalipahakan no hongti a wilang jingla. Minengneng a milipot ko tapang to soalinay a lemak. Para sawalen ningra ko sual no misamangahay atamlaw. Iluma saku matukaay atamlaw sual sa jingla. Ila ay ipaputal ko rayong a mitala itakwanan to sapi takmulan saan. Unguyos no maulangay afafahian i Matia u tarakar. Matafal itira ko kausian no tapang atamlaw. Mingata i apa ko pinangan no kaamangay. Usaste ko sapi saruf a paratamlaw i cangraan. Umiafasay to pakuyutsay to saka jipaiso no tireng i. Atu u patafu ay to jipaiso ay atamlaw i. Umamara canguotay. Pitengil. Pasifanaan ako kisu to sual no citanengay atamlaw. Pinaon kisu a minanam to fana. Ano, pakifarotsoen isu kunini i alaan a pakatayal. Usaka nga ay kurira. Sapatili aw ako i tisuanan to tapang saka. Pasifanaan ako kisu tunini a taneng. Tulu a puro ako nitirilan ako to saki tisuanan. Iraruma nunini i iraku sakafana ato sapi saruf a paitser aswar. Sapasifana i tisuanan tonika umaang ko soalinay a lemak. Ta matama isuko soalinay a sapatsaof tuya ni utsuray tisuanan atamlaw. Akakapi afas to maamaan no pakusya atamlaw. Aka pisamsam a mipakar to awaay ko parawinaan atamlaw. Utapang ko paalingay cangraan. Ano cima ko mariangay to urip ng rai. Hanen no tapang a miara ko urip nuya tamlaw. Akaka pisawilang kisuto karakteray atamlaw. Ratek mi nanam kisuto tatiihay a pinangan ningra. Saay tuku mamasaruf kisu. Akaka pihay a mihosyo to kiam no tao. Ano tsaay pagkapatikur kisu i haru kafutian isu a maara no tao. Ni patirengan no tatoasan nay tiyaho a karanganganan no sra a otots i aka pilinah kisu. Maaraway isuku mararukay amatayar atamlaw haw. Saay pikapot cingra to misa lama-lama ay atamlaw. Uta tumireng cingra i kaayaw no hongti.